Mone mone asé, en tháil di fare. Baf dóri fariba. Uá dibare, zi fua do, eilla buzí loi fare. Kiyólla, zedé kudi fare, baf banai fare. No fare? Fare. Uá do boli, uá zi, baf ói giyé. Zi fua do, zedé, zi fua zi, ki ói giyé, baf ói giyé. Baf ói giyé. Ótolla uá dibare, ek nozore. Mazé aibó de íba, Kasi Wahayar bútore, ziín namá búzi tana ami asole nai, aibó ín óile kengóri wajja mane ami enda hái, fomula dulilla. Uggwá óile namá búzi tana se galung suttu nonai fare wajja manale. Ar uggwá óile nona guttu óile fare me ozam mazé, namá búzi tana hontú óile fare, fitottu óile fare. Belubi fifi zelibo, hámaga montu fitottu, nonore modify gora foribo. Hámaga montu fitottu, zedé bor word ore wajja manale hámaga ki abar nona fore. Sai, añí tinno word mesal di, uggwá óile zi fua. Eba tuáñra kitab ot tuli dile, word iba ki adjective. Adjective. Añí tuáñra buzí falla buli mazé mazé ki likí diba, English ot likí diba. Ar uggwá óile cudo, miça, iba yó ki namá búzi tana, iba adjective word. Ar uggwá mimiya, iba tuáñra kitab mazé asé, ela third word or mazé asé, iba ki adjective. Tinno mesal di. Mesal, zi fua loi wajja banar, uba di, uba hodite, ó longe nai, iñçor ham mazé. Zi fua do, torki óiye de, dhoóñr óiye de, luta ufi badi, uggwá ki bole manúic. Manúic. Añí abbá do óinni. Kiyólla hoile, zi fua word ibare ede tamen saile, word iba, kissú maincé hobo de word iba hode baf óiye, ar kissú maincé ki hobo, adjective óiye. Adjective óiye. Kiyólla. Word iba mazé zi fua di, zi no de. Zi iba mone mone asé, en tháil di fare. Baf dóri fariba. Word ibare zi fua do, eilla buzí loi fare. Kiyólla, zedé kudi fare, baf banai fare. No fare? Fare. Uá do boli, uá zi, baf ói giyé. Zi fua do, zedé, zi fua zi, ki ói giyé, baf ói giyé. Baf ói giyé. Ótolla word ibare, ek nozore zi fua di baf dóri fariba, ar nozore zi fua do, adjective dóri fariba. Mogor tuáñr pungni sabar mazé, e nokla sónne mazé word ibare, zi fua ibare kasai, kasi ar di pungni zedé, beki dahai. Adjective dahai. Ótolla adjective pogori ballai, ar to abbar ki diya foijje, do diya foijje. Kiyólla, word iba duni mikká nozor bacir. Ubaye, iñçor ham mazé zi fua do, luta ufi badi hoile, to adjective pogori dile. Uba di, ó longe nai, zi fua badi. Yián to yián no dine ki dilailam? Badi. Badi dilam. Edur mazé word iba ki boni gela? Baf boni gela. Baf boni. Fore banaite hoto word iba kitab mazé ki adjective le. Adjective. Ótolla, adjective directly pogori fan, badottor mazé do iba dile fare. Ekkán hotá. Ar uggwá óile ki de cudo miça, iba to buzor. Fenti dui segulattu, cudo miça, ayata así badi ki asé? Moza asé. Moza asé. Ayata hoto word bana moza no. Zile zizun sini fare moza, tita, fañsa, ibagun ayata. Kado ayata, cudo ayata, ngendo ayata, eh? Tita, miça, zin zile sini fare ibagun ki ayata. Segulattu ki asé? Miça ki asé? Ayata asé. Ki non asé ne? Asé. Zi fua mazé non asé ne lu? Asé. Asé. Iba dari de buzí faro. Ar uggwá mimiya. Mimiya hoto word iba yó, mimiya word iba yó, edda hoto adjective ói fare, edda hoto tar dara iba adverb ói fare. Ki ói fare? Adverb ói fare. Isabi go, circle iyanore, mui mimiya pe adini ki hodun diya hoijje. Mimiya edda hoto ki asé? Baf asé, non asé, edda hoto ki asé? Baf. Baf asé. Baf asé. Mimiya ye hoikka tupi goribo, hoikka modify goribo, hoikka dam maribo, hoibar ne? Baf re. Nonottu beci power, hattu beci power. Nonottu beci power. Mimiya iba ye nonor ikka dam maribo. Nonor ikka. Har ikka dam maribo? Nonor ikka. Ótolla, nonor ikka dam maribo, ótolla mimiya iba ki boni giyói? Adjective boni giyói. Adjective boni giyói. Ar keruwe, go ibar zodi iyan diliya, isabi, o, isabi go, ngwe mimiya go. Isabi go, ngwe mimiya go, ngwe mimiya go. Diwa rele gori fare. Isabi go, ngwe mimiya go, go iyan to koi dilam. Eto kuno mazé, mimiya iba oda harap tupi goribo. O, no, no, no. Nonor tupi, ya, iba ki oibo? Adjective oibo. Mimiya, ngwe de iyan to koi diya. Isabi go, ngwe go, mimiya pe adini le hoile kile faribo, mengo bodo de, eto kuno mazé mimiya har dam maribo. Baf ikka. Baf dam maribo. Mesal bai, ebe mimiya hoile kitabor word, belo, belo lukku gori dahai. Disabi go. Noile tui dine fani hozum hos. Mi. Taneling. Ye. Ye belo. Todole. Hozum hos. Belo iba, adjective ói fare, adverb ói fare. Eta to non aiccé, eta to ki aiccé, baf aiccé de ni? Ji. Ya ki boinne word iba? Bela adjective boinne. Adjective. Akere le hoiye mi taneling ye go. Yián go di bela ya. Iye go, belau to dile, ela go to ma debal buri giyói, e beloi be, thaya ya kenu hara, modify goijje. Babore modify goijje. Eto kun mazé ki bonibo? မဲ့ တစ်နေ့လျှင် ရေကို ဘယ်လောက် သုံးသလဲ။ Ela emar go aigiyói, beloi hare modify goribo? Tore. Tola iba ki? Eto mazé babore tupi goijje, adverb ói giyói. Akere ende ele diye, မဲ့ တစ်နေ့လျှင် ရေ ဘယ်လောက်ကို go ya diye, eto kun mazé ki óibo? ရေ ဘယ်လောက်ကို Beloi ye hal bazi aigiyói. Beloi iba taya ya kenu ge, ye lo bazi, non lo bazi aigiyói. Hámaka ki bonibo to kun mazé? Non bonibo. Hotá buzí faijjó na? Ji. Go nai. Belor fitottu kintu baf asé, fitottu montu ki asé, non asé. Eto kun mazé non ore modify goribo. E mazé hale go aigiyói, eto kun mazé hari ki tupi goribo de. Baf ore ki? Baf ore ki? Fitottu non asé, montu ki asé, montu baf, non asé, fitottu baf asé. Eto kun mazé word iba hari ki tupi goribo. Non ore ki tupi goribo? Non ottu beci power. Ate buza foribo ne? Ebe óile añára ki ore dahái diya. Adjective ore kasi wa haya buzotto. Adjective ore kengori word banaiba, yián dahái.